Ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kelĩ wa matukũ 11, twĩ mweinĩ wa Novemba, mwei wa 11, mwakanĩ wa 2025. Na ĩndĩ twambĩĩsya na vilingi wa maũvoo. Kuma vau, nĩtũũthi ũkunĩkĩla mathangũ maitũ, maũvoo ala manengetwe ũito ĩtina, nĩtũtwaĩsye ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambĩĩsye, President Doctor William Ruto nĩwavĩĩe ĩtheka kũthekeewa nĩ ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, aithingĩlĩĩla kana ũtongoi wake nĩwĩyũlũmĩtye na wĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlya na kũalyũla nthĩ ya Kenya kĩ-maendeeo, kũmĩtw'ĩkĩthya third world country. Aineenea kĩlio mbungenĩ kya Samburu East, Doctor William Ruto nĩwaweta kana ala meũvũthĩĩsya ndoto yake mayĩ na mĩvango na agenda nzeo kũtwaĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Meshack. Ati muko kwa two term? President William Ruto nĩwavũthĩĩsye ndeto sya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aithingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyumĩtye mũvangonĩ wa kumya Kenya kuma third world country kũvika kĩwango kya nthĩ ila siendeeye. Sasa nasikia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana agenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. President nĩwaelesye kana ala mena nzika na ndoto syake mayĩ na mũvango na kĩtumi kya vata kya kũtongoesya nthĩ kũvikĩĩa kũkwata maendeeo. Wale majamaa, mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, agenda. Aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo kaũntinĩ ya Samburu, Ruto nĩwaelesya kana kwĩana kwa nthĩ kũkaĩtwe nĩ ũũmwe na kwĩthĩwa na mũvango mũseo wa ene nthĩ mayo. Aimatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũvũthĩĩsya mĩvango yake, aithingĩlĩĩla mayĩ na mũvango o na ũmwe wa kũtethya Akenya. Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure, siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni ya hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo. President nĩwaweta kana atongoi aa ma ũlei mayaĩsa kwĩkĩĩa watho wake wa maendeeo vau mbeenĩ, o na kũyu maikwĩkĩĩa kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa kĩũkwati. Nyinyi hamukuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya in our lifetime is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision, and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna, ama namna gani bwana? Si tunaelewana? Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka, kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Mimi najua itawezekana kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu, support yenu na kwa umoja wetu. William Ruto, AKA Githinji. Ũneeni wake ũũka mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũtũla mũtĩ kumana na watho wake wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya First World. Vala aineena mũthenyanĩ wa ĩyoo kanisanĩ wa PCEA, Kayole Gachagua waisye kana nthĩ ĩendeeye naĩ, na kwasya kana ndoto ya Ruto ya kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya First World katĩ wa myaka 20 kũvika myaka 30 ndyĩsa kwĩanĩĩa kumana na ũtongoi mũthũku ũla wĩ vo. Na mimi nasikia Ruto akisema ati ako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo, si muongo? Unasema sisi tuko na akili ndogo. Unatudharau sana. Kama within 3 years, kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu. Kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Mũsyaĩĩsya, tũsonge na mbee. Ndongoi ya mwĩĩtu kaũntĩnĩ ya Masaku, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi, nĩwavũthĩĩsye vanene ndambũka ĩla ĩvanĩtwe kũtwaĩw'a nĩ President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩweta kana ndambũka ĩsu ndĩna ũunĩko o na ũmwe, nũndũ isio sya Ũkamba syĩthĩĩtwe syĩtiwe ĩtina na kũvathũlwa kĩ-maendeeo vaisianĩw'e na isio ila ingĩ. Aineena kavindanĩ kala watongoesye walany'o wa kũnyaĩĩkya matangi, mbeũ na myavulĩ kwa ikundi sya amwaitũ kuma Wamũnyũ Mwala, kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a kĩwanzanĩ kya AIC Mbaĩkinĩ, Kasimbi nĩwaelesya kana ndambũka ĩno yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩ ya kũvingũa mĩlati mĩnene, ĩndĩ ti mĩlati ĩkwambĩĩsya. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Aineena kĩsionĩ kya Wamũnyũ ũkamba wa Mwala ĩvinda ĩla wanyaĩĩkya matangi, mbeũ sya ũvanda na myavulĩ kwĩ ikundi sya amwaitũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwakũlya President William Ruto aĩkĩĩthye kana silikalĩ nĩyatwaĩĩsya mawalany'o ma maendeeo mena kĩtumi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vandũ va ũtwaĩĩsya ndambũka ĩte na ũunĩko o na ũmwe. Na tĩ ngũnũ, nũndũ nĩtĩsĩ nĩ right yitũ ya kũetewe maendeeo kũũ kwitũ, na tĩyĩenda ĩka ta tĩũmbembeleswa nĩ kenda tũnengane kĩndũ kĩtaĩle ũthi vala kyaĩle ũthi, twĩ aseo tĩthũkũmwe ũndũ vaĩle. Kethwa nĩ launch, na tĩenda ĩw'a mega projects. Projects nĩnĩsĩ project ta ya Konza. Ũmũnthĩ ũkeka nĩfundĩtwe ũndũ ũruta ũnaendee na ũmĩfund. Tĩtha yĩ almost to completion. Lakini nĩtĩkwona mbesa isyatililwe na pia kwĩna damu ĩengĩ Thwake. O nayo ĩsu thaĩle ĩtha nĩtwĩsĩ nesa ũmũnthĩ ũkena silikalĩ ĩla yĩvo yu keka yĩna goodwill nzeo, nĩũnengane mbesa nzeo nesa nĩ kenda project ũsu ũkethĩa nĩ ya supply kĩw'ũ kũũ kwitũ Ũkamba na nzĩa ĩla yaĩle. Ũngĩ mũmbunge ũũ wa kaunti ya Masaku nĩwaasya kana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya kũkwata maendeeo na wĩananu vate isio imwe kũvathwa nũndũ wa mĩũngamo yoo ya kĩũteti. Lakini nĩngĩ tyo tene, na tĩiona ta ve vandũ ve tũmatharau twĩ vandũ, kotaĩle ĩtha tĩithimĩwa syĩndũ siithi syũke, na tĩienda ũkengwa tũlelũ. Tĩenda projects siũneena ta mũndũ, nũndũ ona kũũ ĩtĩ deserve, na ĩtonete projects ila ingĩ siũkũnwa kũla kũngĩ. Thank you. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla mũsumbĩ ũvanĩĩwe kũtwaĩĩsya ndambũka vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, Masaku na Makueni. Harambee! One term! Harambee! One term! Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Mũteti wa kyama kya UDA, Anastasia Mwendo, nĩwathuthya atongoi kuma Yatta kũkumbatĩlya ũmwe na kũnengane ndaĩa, aiweta kana ivathũkany'o sya kĩũteti syaĩlĩte kũkusya maendeeo na ĩtina. Anastasia nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ma Ũkamba ala mevũthĩĩsye ndambũka ya President William Ruto. Atongoi onthe aimakũlya kũneena na wasya ũmwe na kũkwata mbau mĩlati ya maendeeo ya silikalĩ, aiweta kana ĩkau na kĩla ũmwe. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ngwenda andũ atano tũthi namo State House, makine vau ũsumbĩ wĩthaa. Aineenea kũya ĩtithinĩ Yatta, mũteti Anastasia Mwendo nĩwamenda atongoi kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe, o vamwe na ene nthĩ mayendeka kũmanenga atongoi asakũe ndaĩa ĩvindanĩ ya ũthũkũmi woo, maikese kwĩtha na kĩkwatyo nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Siasa nĩ nthelu. Oyu twĩ na mũsumbĩ ũla nĩ William Ruto, tiw'o? Oyu na ũla watwaa inyia yaku nĩw'o? Tiw'o ĩthe yaku? Kwoou mũsumbĩ witũ ti William Ruto? Twatheea vaa ĩtheo leaders onthe ala asakũe. Ti mwasakũe? Ati oyu inyia IEBC molie nũndangasa. Lakini nĩsĩ 2027 makandangasa. Nĩtwaelewana mbaitũ? Kwoou nĩasya atongoi onthe tũmanenge ndaĩa, maikasye maemie kũthũkũma nũndũ wa kiongozi fulani. Nĩtwaelewana? Kwoou tũmanenge ndaĩa vala matonya kũthũkũma, tũthengeanĩsye ũneeni. Vala kĩndũ kĩla Mheshimiwa Basil ũtonya ũkwata, na ndiona no nongeleele ilĩ, tũtũngĩanĩe ũneeni. Na kyo kĩndũ kĩla nĩthĩĩtwe ndyasya. Ketha Mheshimiwa Basil no ekie 10 kilometers vaaya, Mũsumbĩ ũkĩĩkĩa 20 kilometers ila naisye kuma Katangi Matu, I mean, sorry, Katangi Ĩkombe na Matu. Tũtũngĩanĩsye ũneeni. Wĩthĩe nyie nautĩla ngalĩko, mũndũ ũngĩ autĩle ngalĩko, na tũyĩtĩkĩla maendeeo. Tũeleanwa, ndũkavũe kĩndũ nĩkwĩtha ngania nĩwe ũetie kĩndũ kĩĩ. O ĩngĩ, mũtongoi ũyũ nĩwamenda ene nthĩ kwĩtĩkĩla na kwosa mavuso ma mĩlatĩ ya silikalĩ nene ĩla ĩkwĩthĩa ĩyĩte isionĩ sya ndũanĩ. Tafadhali, mweew'a kĩndũ kyumĩte kwa national government, let us grab it. Nĩtwaeleanwa? Because ana youth ano twambĩĩsye nake, aĩ no kwĩsa ũkwata ngili 50, no mwĩsambĩĩsya kũkũlya ĩ, ĩndĩ ko ĩnaĩ ũw'o? Nĩtwaeleanwa? Na tũkũlya naĩ ũw'o, andũ maitũ mayata, labda maemie ũkwata mbesa isu, nĩkwĩtha nĩmana ignore. I was the first person kũ post about Nyota program ĩla yĩtethya ana youth maitũ mũkwate ngili 50 twambĩĩsye biashara, na tweke kwĩw'a kana ngili 50 nĩ mbesa nini. O ĩngĩ nĩwaumbũla kana mĩlatĩ ĩla mũnini wa President Professor Kithure Kindiki waathanie ĩvindanĩ ya ndambũka yake kũũ Yatta nĩyambĩĩisye. Oyu etha lelũ ũya nĩmũũvĩta na lelũ mũseo ĩ, mwaĩlĩte kwasya ata? Mwaĩlĩte asya mũseo? Yĩngĩ mwasye mwenda kyaũ? Lami. Actually, yu Yatta twaĩlĩte kwĩthwa twĩ na lami kĩla vandũ. Nĩtwaeleanwa? Lami, kĩw'ũ na sitima. Na yu nĩ vau sitimanĩ nĩwete kana nũndũ nĩtũmĩtwe Deputy President ũmũnthĩ kũmũetea ũtũmani wake. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Amwe ma amũika na atei ma kyama kya Wiper Patriotic Front kuma Kangundo kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda atongoi lembetanĩ ya Ũkamba kwĩtũngĩanĩa vamwe na kũete ũmwe kwondũ wa ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Kwĩanana na amũika aa nĩ kana Kalonzo Musyoka oyu nĩwe wĩ vakuvĩ kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ĩlembeta ya Ũkamba yaĩlĩte kwĩtha mbee kwonany'a meko ma kũmũkwata mbau vate kĩmena, kĩvũthya kana mĩvaka ya kĩũteti. Kwĩanana na amũika aya nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nowe wĩ vakuvĩ na kwosa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya, na vata atongoi lembetanĩ ya Ũkamba metũngĩanĩa vamwe na kũendeea na mũkwata mbau kwosa kĩvĩla kĩĩ. Aetene nthĩnĩ wa ũvizani, mũtongoi ũla wĩvo, na mũtongoi ũla wenekee na ũla ũsyaĩĩw'e nĩ nthĩ yonthe, na mũno mũno Kenya, ti ũngĩ nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na nĩndonya ũkũlya atongoi onthe ma Akamba, tafadhali, ala me silikalĩnĩ, nĩambĩĩa ũmũkũlya kwa tei na ndaĩa, keka nĩmwambĩĩa kuma o mbola, kana ũkethĩa mwĩ o vau bado nĩmwaendeea na ũsapoti mwana waitũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩndonya ũkũlya, siasa ii twendete, kana ũsakũaninĩ ũũ twendete wa 2027, mbaĩ ya Mũkamba, nĩndonya ũkũlya kwa tei na ndaĩa moko me kĩthũi, twonany'ei ũũmwe na tũisapoti mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. O nenyu no mwene ti aĩ mũyene, o na mwavingũa metho nthĩ yonthe, nĩmwene kana ĩsyaĩĩsye Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ wa kwĩmĩthya Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaakwatwa na ĩlanga o na yĩmwe ya ũlũsani. Kwoou atongoi onthe ala me silikalĩnĩ ma Ũkamba, tafadhali, tũikatete kũvũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba. Ĩngĩ vamwe menda atongoi asakũe vamwe na ateti ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwia ũtee mĩvaka yoo ya kĩũteti na kũnengane ndaĩa no kana kwongelanga vinya kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ala asakũe, ona mbũsa kwĩtwa na UDA, ona mbũsa kwĩtwa wĩ independent, twenda kũũkũlya ũnenge Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa, no imũkwata mbau, nĩkwĩthĩwa ĩvinda nĩ ĩviku ya mbaĩ kwĩtũngĩanĩa vandũ vamwe. Nĩtũnoonie Nzaluo iyĩũngama Raila kĩla ĩvinda. Nĩtwonie Kũyũ ĩla Gachagua waimpeachiwe silikalĩnĩ, namba nene ya Ekũyũ, kana even 80% ya Ekũyũ, nĩyasyokie yambĩĩa ũsupport Gachagua. Ndyasya ana youth twĩthĩwe na mũsimamo wa kĩsiasa. Twĩthĩwe na mũsimamo wa kĩsiasa na tũyũmĩĩsya atongoi maitũ na tũimanenge ĩvinda ala asakũe mathũkũme. Tũyĩsa kwambĩĩa ũmantha silikalĩ, tũendee na kũomboa silikalĩ. Ũũ nĩ mawĩtano ũkatonyeka kwĩsĩla nzĩanĩ ya ũkũni wa kura, vala maendee na ũthuthya ene nthĩ kũendeea meyandĩkĩthya ta akũni ma kura, no kana kũtonyethya ndongoi ya kyama kya Wiper kũsumbĩka. Ũtongoi wĩ mũyo wĩ mũsyĩ. Kwoou twĩũngamei na mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nzĩa ya kũũngama ti atongoi ala mwĩ silikalĩnĩ, mũke mũũngame na mwana wenyu. Ekai ũtulya mwana wenyu ngoo, tafadhali. Ũkai mũũngame na mwana wenyu. Nenyu Gen Z na amwaitũ o na ala angĩ mate na kula, tũyĩyumĩlya kwa wingĩ, tũthi tũkakũne, tũkeketa tũi tũkose kula, nĩ kenda wĩthĩe in 2027 nĩtwamina kũũngama kana kũvĩtũkĩthya mwana witũ Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ wa kwĩmbĩthwa tũimũvĩtũkĩthya mũnuka, ndonya ũkũlya ĩvinda yĩĩ tũendee, kũendee na wandĩkĩthya wa kula. Tafadhali, ĩyumĩlyei kĩla mũndũ w'onthe, mũteananga time. Ethĩwa wĩsĩ wĩna kĩvandĩ, enda wĩyĩandĩkĩthye ta mũkũni wa kula. Na ethĩwa wĩsĩ ndwĩna kĩvandĩ na nũvĩtũkĩtye myaka 18, tafadhali, umĩla wĩwose kĩvandĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamina kwosa kula, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamina kũũngama ta Akamba, tũũngame na mbaĩ yitũ, na mũno mũno nũndũ wa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Tũina nzika na ũtongoi wa Kalonzo. Vai nzĩa o na ĩmwe Kalonzo, myaka yake yonthe ĩla watũa silikalĩnĩ, na ĩla weethĩwa e mwanasiasa, tũyaaona mũthenya o na ũmwe waatũmĩa kaũ kana kũotheotheea ithokoo. Na kwoou, ala mũkwenda Kalonzo atũmĩe nzĩa ya kũincite Kenyans nĩ kana etye kĩvĩla kya ũsumbĩ, Kalonzo ndeĩsa kwĩkĩa ĩkoti yĩu ya kũkitanĩthya Akenya. Kalonzo nĩ mzalendo vaa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Kemba ve patriot number one vaa Kenya nĩ Kalonzo wa Musyoka, na twĩũngama nake ailyĩ ũu ũilyĩ, nĩkwĩthĩwa ũtongoi wake nĩ wa ndaĩa, wa kũtũngĩanĩa andũ, na wa kũete mũuo. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi, KEPSHA, nĩmeũleana na kũalyũlwa kwa walany'o wa maũndũ ma ũiiti kuma MINET kũthi ũla wa SHA. Nĩmeũweta kana walany'o wa MINET, ũla wĩthĩĩtwe ũitũmĩwa nĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC, nĩyo yĩthĩĩtwe ĩimatethya maũndũnĩ meũkonia ũiiti. Ũu wĩoka kavindanĩ kala ĩkomano ya mĩthenya ĩtano ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi yambĩĩsya kaũntĩnĩ ya Mombasa. Alimũ aa maineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mambĩĩsye ĩkomano yoo ya kĩla mwaka, nĩmaweta kana kĩnandũ kya MINET na kĩla kĩthĩĩtwe kĩimaũngamĩa maũndũ ma ũiiti nĩkĩthĩĩtwe kĩimatethya vanene. Maweta kana kũthamĩsw'a nthĩnĩ wa SHA nĩkũkwĩthĩwa kũimaetee ngalama nene. Kwa hiyo sisi hatujakataa mfumo wa SHA, lakini tunataka miundombinu ambayo iko iwekwe na iwe wazi kwa kila mwalimu aone. Kwa mfano, katika MINET tuko na optical services ya 60,000 per year. Optical services 60,000. Delivery iko tofauti. Dental iko tofauti. So, SHA wakija wakituwekea inpatient ndio hii, optical ndio hii, maternity ndio hii. Sisi nasi tutakuwa na option ya kuambia waongeze ama nini, iko sawa. Lakini sasa ile kuhamishwa tu kutoka kwa MINET direct kwenda kwa SHA bila miundombinu yoyote kuzungumziwa ama kuwekwa wazi, sisi kama walimu wa pwani tumepinga. Nĩmakũweta kana MINET ĩnamevĩa maũndũ ma ũiiti kwĩ syana syoo nginya syana nyanya, o vamwe na kũũngamĩa ũiiti kĩvathũkany'o wĩvo wa metho, vala yu makũweta kana kũthamĩsw'a nthĩnĩ wa SHA no mũvaka silikalĩ yĩthĩwe yĩkĩte malany'o me mwanya ma ũndũ makũvikĩĩa kũtetheka mbeange. Kwa sababu hatujui nini itafanyika kwetu, kama what about compensation, what about comprehensive cover, no one knows about it, our association does not know about it. Our KNUT leadership hawajui about SHA. So we are still in darkness. So that one needs to be put into consideration first, and all stakeholders agree before it is implemented. Health is very key. Health is very vital. Health is very important, such that if there is any form of migration, then there is need for us to sit on the table and look at the pros and the cons of where we were in the MINET, so that as we move to SHA, we know the benefits that we are going to get that wasn't in the former health insurance cover. Ĩngĩ yu nĩmathingĩlĩĩla mavata moo kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte na alimũ ala me isionĩ ila syĩ vungulu wa mũuo kana syĩ na mũisyo. Silikalĩ ĩvikĩĩe kũmantha nzĩa syĩ mwanya sya kũmathangaasya alimũ asu. KEPSHA's humble prayer to the Ministry of Education and the Teachers Service Commission that, and other key policy makers to prioritize the establishment of clear pathways of certifying and registering refugee teachers within Kenya's education system. By extending professional recognition to these teachers, Kenya will not only affirm commitment to inclusive and equitable education for all, but also take a bold step towards realizing national education goals and the broader aspiration of refugee inclusion and integration. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsonga na mbee, Doctor Judith Wafula, Deputy Vice Chancellor kĩmanyĩsyonĩ kya Lukenya University, nĩwakũlya amũika mũno ala meũmina kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ na kĩũvundi kũtũmĩa ũtũĩka ũla meũkwata masukulunĩ asu kwambĩĩsya mawĩa moo ene, kwĩyandĩka na kũandĩka andũ angĩ nzikaĩonĩ sya kũmina mwoo wa mawĩa ũla katĩ wa amũika ala meũmina masukulu. Aneena kĩĩ kavindanĩ ka kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a 906 ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Lukenya University kĩla kĩ Mtito Andei, kaũntĩnĩ ya Makueni, kĩla kyavikwa nĩ asomi, atongoi na amanyĩw'a ala meũthuthya amanyĩw'a aa kũtũmĩa ũtũĩka ũla meũkwata kwĩyendeesya na mbee na mũno mũno maũndũnĩ ma nĩma ya malembeta ala momũ. Kavindanĩ ka kũmekĩa amanyĩw'a aa 906 ngovia sya kũmina kĩsomo kya PhD, Masters degree, diploma na certificate kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Lukenya University, vala Doctor Judith Wafula wawete mwanzĩa mbĩthĩanĩ wa kũmina mwoo wa mawĩa vaa Kenya nĩ amũika aa kũnewa ũthei, kũtũmĩa ũtũĩka woo na kũkwata mbau kwambĩĩsya mawĩa ala matonya kwĩyandĩka na kũandĩka amũika angĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua, ũla nĩ ũmwe wa ũũngamĩi kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Lukenya University na evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Nĩenda makũlya methe me innovative, methe me creative, masũanĩe outside the box. Nĩ kana wĩsethĩa nĩ ma create businesses syoo, ma create, moka na ideas ila matonya kũvingũa kambuni, ũkethĩa nĩ ma supply, nĩ matw'ĩka ma service providers katika various sectors of the economy, be it private kana public sector. Ndikũlya kĩndũ, ndikũlya oyu ũndũ vaendeewe na ũndũ silikalĩ yetie miradi ĩno ya kũnengana mbesa sya kwanzĩa biashara, ndonya kũlya andũ ala me na technical skills mose advantage ya mbesa ila ikwetwa ũnenganwa, wĩthĩe nĩ mawa tools ila syĩkwendeka, wĩthĩe mena in a position ya kũnengwa wĩa na makakũna. Kwoou to take every opportunity which is available for the benefit of our own people. Kũvikĩa mũthya wa mwaka wa 2019, mbee wa amũika milioni 4 nĩmo mataĩ na mawĩa kwĩanana na livoti ya mũvĩa wa kwĩka ũtalo wa ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya wa KNBS. Ũtalo ũla wĩthĩĩtwe ũyongeleka kĩla mwaka kumana na amanyĩw'a ala maminaa imanyĩsyo sya universities na ila sya kĩũvundi, vala yenda silikalĩ kũseũvya mawĩthyũlũlũko methĩanĩu ma amanyĩw'a ala mekwenda kwambĩĩsya viasala kwĩyendeesya. Doctor Wambua watũla mũtĩ silikalĩ sya kaunti ila itetheetw'e ikwata mbau nzikaĩo sya amũika kwĩyendeesya kwĩsĩla kũmanenga viasala ta ila sya tenda. Nĩmũkũlya silikalĩ ĩwĩthĩe nĩyaseũvya environment ĩla nzeo ya uwekezaji, nĩ kana wĩthĩe local na foreign investment nĩsyaattractiwa, wĩthĩe graduates ila syĩkuma katika universities ta ila syĩuma vaa ũmũnthĩ ũũ nĩsyakwata mawĩa ala maĩlĩte. Nĩkwĩthĩwa aa maumĩte mamina ũkwata mawĩa, namo andũ ala technical, aa ma nthĩ, namo pia nĩmekwata mawĩa. At the same time, ndienda kũlya silikalĩ sitũ sya counties isisye mũno TVETs na technical institutions, wĩsethĩa skills ila syĩkuma vu nĩsyaandĩkwa. Oyu twĩ na andũ aingĩ mũno vyũ maumĩte technical schools, masomete those technical schools, lakini ĩla ũũthi ũmethĩa, ĩla tayavika mũndũ wa mawĩa, andũ asu mauma mayĩkala mana, andũ asu mauma mayĩkala mana. Twenda opportunities ona contracts ii siũnenganwa nĩ counties, wĩsethĩa county ĩnenga contractor, contractor wa kwaka lelũ, contractor wa kwaka nyũmba, contractor wa kwaka sivitalĩ, contractor wa kwaka ECD, contractor. Syĩndũ isu syonthe syamba factor in our local skills ila itwĩlĩtwe katika TVETs, nĩ kana wĩsethĩa asyai na andũ ala angĩ na syana ila isomie skills isu nĩsyambĩĩa kũkwata income. Mũtongoi TV kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Lukenya University kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kumana na mũo wa mawĩa kwa amũika vaa Kenya, na ũla wĩthĩĩtwe mũno, wĩkathĩte mũno yu amũika nĩmathuthw'a mekone na mawĩa ma kĩũvundi kana mawĩa ma moko ta nzĩa ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwaĩlya ũnĩ woo. Ũthuthyo ũũ waumw'a nĩ Engineer Amos Mũtongoi kuma isio sya Mwingĩ, vala aineena na vilingi wa maũvoo waweta kana andũ angĩ ĩlembetanĩ ya Africa ala maendee nesa kĩũkwati nĩmekonisye na mawĩa aa kũu, aikũlya silikalĩ nene ila sya kaunti kũkwata mbau kĩsomo kya kĩũvundi na yĩngĩ kwĩkĩa iwanda sya kĩũvundi nĩ kana kũandĩka amũika aingĩ. Hosea Kĩmanzi. Ya kĩũkwati. Ndonya nenda kwosa ĩvuso yĩĩ nĩkũlye amũika monthe ma kaunti ya Kitui na Ũkamba na Kenya yonthe kwa jumla, wĩse kwĩthĩa nĩmasomea mawĩa ano metawa mawĩa ma moko kana wĩa wa jua kali. Nũndũ nĩtwonete andũ moosoma moothi mpaka university, lakini o mwisho kwĩsa kwĩthĩa me kũũ na kũũ moothĩna nũndũ wa mawĩa. Mawĩa ma kĩũvundi nĩmekaa nesa. As we talk, mũndũ ũla ũtongoetye na mbesa ndunianĩ asomee wĩa wa kũsuka. Nĩ mũsũngũ ũmwe ĩthĩaa kũla America. Nĩwe ũtongoetye na mbesa duniani mzima, asomete wĩa wa moko, na no wĩthĩe sukulu atekaa nesa. Kavindanĩ kau, Engineer Amos nĩwongela na ũkũlya asyai mathuthye amũika na mũno ala matavikĩĩa kwĩka nesa masomonĩ kwĩkonia na mawĩa aa nĩ kana kwaĩlya ũnĩ woo. Nda kũthuthya asyai mekatete kũkw'a ngoo ĩla mwana watw'ĩka nĩwoosa marks manini kũya sukulu. Kwosa marks manini ti kũmaanisya kana mwana ũsu ũnĩ wake wĩvo, ũnĩ wa mwana ũsu wĩvo, wĩvo kwĩsĩla sukulu sya kĩũvundi ila tũtonya kwĩthĩa twĩ nasyo na ila tũkwesa kwakĩwa nĩ county government makwatanĩte na national government. Na ngũthuthya amũika ala matonya kwĩthĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ matanafanikiwa nĩ kũvika kĩsomo kĩla kya ĩũlũ, wĩse kwĩthĩa nĩma connect na sukulu sya TVET kana sukulu sya kĩũvundi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmasoma, nĩmamanya wĩa, na nĩmoka kũno twĩ nĩtwamatetheesya, nĩmakwata wĩa, na nĩtwendeea nesa. Yĩngĩ, Engineer Amos Mwema ekũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kũkwata mbau amũika kwa kwongelanga iwanda na masukulu ma kĩũvundi, o ũndũ ũmwe na kũmanenga amũika mĩio ya kĩũthũkũmi ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya amũika. Nĩndonya ũkũlya mangavana na ma MCA na mbunge majaribu mũno wĩse kwĩthĩa nĩmasapoti mayouth, nĩmasapoti na mĩio ya kũthũkũma. Nĩtũkwenda tools. Ta kũũ Jua Kali twĩ na tools sya kũthũkũma. Kũu nenda county government, kũkũlya serikali ya county government ĩtongoew'e nĩ governor, ĩtongoew'e nĩ ma MCA, na ethĩa nĩvatonyeka makũngana national government through MP, mamanye ũndũ tũtonya kũkwata mĩio ya ũthũkũmi, na mojoka masapoti syana ila itonya kwĩthĩa syĩ masukulu asu ma kĩũvundi, mamatwaĩe mĩio, na mamatwaĩa masini sya kũsoma. Ta Ngilu ĩvinda ĩla waĩ kĩvĩlanĩ nĩtwonie avingũa Kikotech. Na Kikotech nĩkyandĩkĩte amũika mbee wa 3,500. Ĩla ambapo nĩ wĩa mũseo vyũ Ngilu wekĩte. Nĩndonya ũkũlya county government wĩthe kwĩthĩa nĩmavingũa makambuni maingĩ kana workshop, nĩ kenda amũika mamina na kũsoma sukulu sya kĩũvundi, wĩse kwĩthĩa nĩmooka mamaumya sukulu kũya makũnenge alimũ mwanya wa kana matwawa attachment kũu, na matwawa attachment masisw'a meethĩa nĩmalika, nĩmavya kĩũvundi na kwandĩkwa katika kambuni isu. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Hosea Kĩmanzi, na ĩndĩ maũvoo asu ma Hosea metũnenga mwanya kana metũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa ngũkomana naku, tũlike mathangũnĩ.